ni vema mtu kumkumbuka mwenzake kwa ajili ya kumletea zawadi. Ni vema sana, na hii inampatia mtu mawazo ya kusema ameniwaza na amenitia katika moyo wake na anaonesha katika tendo. Lakini usisahau kama zawadi zote haziko zawadi nzuri. Kuko zawadi zenyewe tunaita cadeau empoisonné na kuko cadeau zenye ziko za benediction. Sasa wakati unapokea zawadi, kuko zawadi zenye zitakuwa na kumbukumbu nzuri na kuko zawadi zenye zitakuwa na kumbukumbu mbaya. Unaenda kufurahi na wenzako, mambo ambayo itapita kule inaweza kukuachia wewe kumbukumbu mbaya au nzuri. Unapendana mwanaume na mwanamke, mnasikilizana sawa sawa, lakini wakati mwingine mtapeana zawadi ambayo itakuwa na kumbukumbu mbaya. Mmoja anabakia na mimba yenyewe hata lea pamoja na mwenye alimpa nayo. Kuna wengine wanaitana kwa kupatiana zawadi ya sikukuu, twende fasi fulani tukakule, na kule ndio kwenye wanaenda kuuana kwa kutiliana sumu na mambo mengine. Kuko zawadi ya maneno, kuko zawadi ya vitu, kuko zawadi ya presence, lakini zile zote zinaita zawadi. Ndio maana walisema zawadi ni chochote, lakini kuwa hange na yale zawadi ambayo utapokea isiyo kuletea kumbukumbu nzuri ya ndani ya maisha. Basi omba Mungu ukipata zawadi upate zawadi nzuri, usipate zawadi mbaya. Bwana